Voilà. Il est où ton talit? Mets-le. Voilà, parce que là, on est... Ça va? Oui. Shabbat Shalom, si vous voulez bien prendre place, nous allons commencer l'office du... Après l'office, après l'office, si vous voulez bien. Je voudrais juste qu'on commence. Nous sommes à la page 74. Ça va, Gilles. 74. Voilà, nous sommes à la page 74 dans le Sidour. Je vais demander, s'il vous plaît, simplement de ne pas parler et sinon pour participer à la prière. Voilà. Donc, bienvenue. Ben voilà, c'est ce que j'étais en train de dire. Page 74. Allez. Adonne-la. Mais regarde, tu l'as ici une fois. Adon olam asher malam b'terem kol yetzir nivra le'et nasa miretzu kol azay melech shemo yikra ve'ochav ve'shitot hakol levado ilov yorah Veu aya, veu ove, veu yezifara, veu echad ve'en sheni, le'amshir lo le'avira, ve'ireshit ve'litachrit, ve'lo ha'oz ve'amisa. Veu Eli vechai goani,
Yetzu Chevli Be'etzara, Veunusi, Umanosi, Melatosi, Beyomekra, Beyado, Iruri, Be'etisha, Be'ahira, Ve'imruchi, Geviati, Adonai li Elohim. Quand tu suis bien, et quand tu sais, quand tu sais quelque chose, tu me dis ce que tu fais, d'accord? Elohai neshama shavite orai ata berata teitzarta tenfarta bi ve'ata meshamara bekirbi ve'ata titlabi lachazira bidati tlavu כל הזמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך אדוני אלוהי ורבת הריבון כל המעשים אדון כל הנשמות ברוך אתה אדוני המחזיר נשמות וגרים מתים ואיר רצון מפניך אדוני אלוהינו ורבתנו שתרגלנו בתורתך ודבקי מצוותיך ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון ואל תשת בנו יצר הרע ולהרחיקנו מן אמרה ומחררה ודבקנו ביצר הטוב ובמעשים טובים וחופת יצרנו לשבת לך ותננו היום וכל יום לכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני הגומר חסדים טובים עמו ישראל יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ואלוהיי שתצילני היום ובכל יום מעזף פנים ומעזות פנים מאדם רע ומחבר רע ומשכן רע ומפגע רע ומשטן המשחית מדין קשה ובעל דין קשה בין שובן ברית ובין שנו ובין ברית לעולם אדם ירש ויסדרו וגלוי ומודה אמת ודובר אמת ולא ישכם ואומר ריבון כל העולמים לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך כי על רחמיך רבים אנחנו מחיינו מחסדנו מה צדקנו ושדנו מה כוחנו מה גבורתנו מה נאמר לפניך אנו ילדינו ולאבותינו הלו כל הגיבורים כאלה לפניך ואנשי השם כאילו היו החכמים כבלי אדם ונבוני כבלי השכל כי רוב מעשיהם טוב וימך לפניך ומותר האדם מן הבמאין כי הכל אבל אנחנו המוכתב בבריתך בני אברהם ואברהם שהשבתנו בהר המוריה זרע יצחק יחידו שגדל גב המזבח עדת יעקב בנך בכורך שנפתך שאהבת אותו משמרתך ששמרת בו קראת את שמו ישראל וישובו לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשברך ולפארך ולברר ולקדש את שבח כבודי לשמך אשרנו מה טוב חלקנו מה נעים גורלנו ומה יפה ירושתנו אשרנו שאנחנו משכימים ומעריבים ערב ובוקר אומרים פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכות לעולם ועד אתה הוא עד שלא נברא עולם אתה הוא מי שנברא עולם אתה הוא בעולם הזה ואתה הוא לעולם הבא קדש את שמך מגיש את שמך קדש את שמך ולמאך ובישועתך תרים ותגביה כרמנו ברוך אתה אדוני המקדש שמו ברבים. À la page 82. Tu fais le Baruch Shema ou pas? Je sais plus. Oui. Allez. Okay. Juste là. Ok. Baruch she'amar ve'aya olam, Baruch hu Baruch omer ve'oseh, Baruch gozer umkayem,
Baruch Ose Vereshit, Baruch Merachem al Haaretz, Baruch Merachem al Averiot, Baruch Meshalem Sachar Tov Yereav, Baruch Chailad Vekayab Lanetzar, Baruch Podeh Umatzil, Baruch Shemo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ha'elav ha'rachaman ha'meulal b'fei amo משובח ומפואר בשכון חסידיו ועבדיו ושרת דוד עבדיך נהללך אדוני אלוהינו בשבחות ובזמירות נגדלך ונשבחך ונברך ונמליכך ונזכיר שמך מלכנו אלוהינו יחיד חי העולמים מלך משובח ומפואר עד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל Nous sommes à la page 90. Je on le fait ensemble jeudi. אשרי יושבתך, אויל לסלע. אשריהם שכך עלו, אשריהם שלנה אלוהיו. תהילה לדוד, ארמינך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, וללה שמך לעולם ועד. בכל יום אברך, וללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח בשיך, וגבורתך יגידו. הלך כבוד עודך ודברי נפלאותיך אשיך, ועזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך ספרנה, זכר טובך יביאו, וצגתך ירננו. חנון ורחום אדוני, ירחם וחסד. טוב אדוני לכל ורחם על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך. ועשיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להוד ידברו, ובעוד מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, ומשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני כל האלופים, וזוקף לכל הכפופים. אין אליך ביסברו, ואתה נותן לכם את כל עולם ואיתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דבריו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני בכל קוראיו, בכל השקע ובאמת. ירצון ירא ויעשה, ועת שבת ישמע, יושיע אדוני כל אוהביו, ועת כל ישמיע. תהילת אדוני ידבר פיו, ויברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה מעתה עד עולם, alléluia. Qu'est-ce que tu as après que je s'appelle? Je crois qu'il y a D'accord, c'est ça. Page 98. נשמת כל חי תברך את שמך, אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר, תפאר ותרומם זרעך מלכנו תמיד, מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע פודה ומציל ומפרנס ומרחם בכל צרה וצוקה,
אין לנו מלך אלא אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות המהולל ברוב התשבחות, ענג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, באדוני אלוהינו ולא ישן, המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, והמשיח אילמים, והמתיר אסורים, והסומר נופלים, והזוקף כפופים לך לבדך. אנחנו מודים אילו פינו מלא שרגלנו שוננו רינה כהמון גליו, ושפתותינו שבח ורקיע, ועינינו מאירות כשמש וחי הירח, וידינו פירושו כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות. הן אנחנו מספיקים להודות לך אלוהינו ולאבותינו ולברך את שמך על אחת מאלף אלפים וריבי רבות, והימים הטובות שעשית עם אבותינו ועמנו האל, בתעצומות עוזך הגדול ברבות שמך גיבור לנצח, והנורא בנורותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן עד מרום וקדוש שמו, וכתוב רנוצקים באדוני לישרים נאוות תהילה, בפי ישרים תתרומם, ובדברי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתעלה ישתבח, שמך למלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ, כי לך נתנו לאבותינו שיר ושבח הלל וזמרה, עוז וממשלה נצר גדולה וגבורה, תהילה ותפארת קדושה מלכות, ברכות ודעות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה מלך ערכי העולמים. Si vous voulez bien vous lever à la page 104. C'est ça? ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם יוצר ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. Vous pouvez vous asseoir. Tu peux t'asseoir aussi un petit instant. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כאדוני, הכל מכס אל היוצר הכל, פותח בכל יום דלתות ובוקע חלוני רקיע, מוציא חמה ממקומה
ולבנה ממכון שפתה, ומאיר לעולם גדול יושבה. המאיר לארץ ולדרימה לאה ברחמים, ופתאום מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית. איך המרומם לבדו מאז, המשובב עפר מנסה ממות עולם. אל עולם ברחמך רבים רחם עלינו, אדון עוזנו סור משגבנו, מגן אישנו משגב בעדנו, כרכך בן זולתך. אין כרכך לנו בעולם הזה בן זולתך מלכנו, לחיי העולם הבא אפס, בתוך גואלנו לימות המשיח, בן דומה לך מושיינו, לתחיית המתים אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה, סובבים אותו, המתגאה על החיות הקודש, ונדר בכבוד על המרכבה, זכות ומישור לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגם, נאה זיום בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים רצון קונם פאר וכבוד, נותנים לשמו צהולה ורינה, לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אור, רעב התקין צורת הלבנה, שבע נותנים לו כל צבע מרום, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים וחיות הקודש, לאל אשר שלט מכל המעשים, ביום השביעית עליו ישב כיסא כבודו, תפארת אתה ליום המנוחה, עונג קרא ליום השבת, זה שבר של היום השביעי שבו שלט מכל מלאכתו, ויום השביעי משבח ואומר, מזמור של יום השבת טוב להודות לאדוני, לפיכך יפארו ויברכו להם כל יצוריו, שבח יקר וגדולה ייתנו למלך יוצר כל, המנחיל מנוחה לעמו ישראל ויושדו ביום שבת קודש, שמך אדוני אלוהינו יתקדש וזכרך מלכנו יתפאר, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, תתברך מושיענו על שבח מעשה ידיך, ועל מאורי אור שעשית יפארו חסלה, תתברך צורנו מלכנו גדלנו בקדושים,
ישתבח שמך מלכנו, יוצר משרתים ואשר משרתיו כולם עומדים ברום עולם, קדושה כולם, כאחד עונים ואומרים ביראה. קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו, ואופנים וחרד הקודש, ברעש גדול מן הסמלים מצורפים לעומתם, משבחים ואומרים. ברוך כבוד אדוני ממקומו. לאל ברוך נעימות ייתנו, למלך אל חי וקיים, זמירות יאמרו ותשבחות ישמיעו, כי הוא לבדו מרום וקדוש, פועל גבורות, עושה חדשות, מעל מלחמות, זורע צדקות, מטמיע ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדוני נפלאות, המחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה בראשית, כאמור ליוסף, הורים גדולים, כי לעולם חסדו, ברוך אתה אדוני יוצר אמירות. אהבה רבה אהבתנו, אדוני אלוהינו, חמלה גדולה כרחמת עלינו. אבינו מלכנו בעבור אבותינו שבטחו בך ותלמדם חוקי חיים, כן תכוננו תלמדנו. אבינו אהבה רחמנם רחם עלינו ותן בלבנו לאבינו להשכיל. לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה וערננו בתורתך, ודבק ליבנו לזותך, ויחד לבבינו לאהבה וליראת שמך, ולא נבוש עולם ועד, כי בשם קודשך גדול ונורא בטחנו, נגילה ונשמח בישועתך, והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו כממיות לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה, ובנו ובחרת מכל עם ולשון, וקירבתנו לשמך הגדול סלה באמת, להודות לך ולייחדך באהבה ברוך. אתה אדוני הבוחר בעם ישראל באהבה. Si vous voulez bien vous lever, à la page 112. Ouais. Ouais. Non, mais concentre-toi à fond sur le. D'accord. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וכתבתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזת ביתך ובישבך, והיה אם שמעו תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצוותכם היום
לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתם את ארצתכם, את ארצכם, ואיתו יורד ומלכות, ואספת דקניך, ואת ראשך ואת עריך, ונתתי עשב בשדך לבטריך, ואכלת ושבעת. אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם להיות על ידיכם, והיו לטפות בעיניכם, ולימדתם אותם את בניכם לדרבם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם ומלכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם, כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כתפיהם לדורותם, ונתנו על ציצית גנה petite תכלת, והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזרעתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם אמת. אדוני אלוהיכם אמת, ויציב נכון וכמשל ונאמן אמת אלוהי עולם, מלכנו צור יעקב מגן אישנו אמת, שאתה הוא אדוני אלוהינו גלינו גל אבותינו ואין לנו עוד אלוהים זולתך, סלע עזרת אבותינו אתה הוא מעולם, מגן ומושיע לבניהם אחריהם בכל דור ודור, ברום עולם מושבך ומשפטיך ושקתך עד אפסי הארץ, אמת אשרי איש שישמע למצוותיך ותורתך ודבריך ישים על ליבו, אמת ממצרים גאלתנו אלינו, מבית עבדים פדיתנו כל בכוריהם, הרגת וברואך ישראל גאלת, על זאת שיברו אהובים ברוממו לאל ונתנו ידידים סמירות שירות תהילות לאל עליון, ברוך הוא ומבורך משה ובני ישראל, לך ענו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך ואלים אדוני, מי כמוך נדע בקודש נורא תהילות אוסף אלי שירה חדשה, שיברו גאולים לשמע שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם. צור ישראל קומה בעזרתי
עובדנו יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל וכל העם עושים. Si vous voulez bien vous lever pour la prière de la Hamida à la page 118. 18. Allez, bien, on se retourne. Adonai, c'est toi qui t'es la terre. Baruch atah Adonai, Eloheinu Elohei avotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzhak, Elohei Yaakov, האל הדלק גיבור והנורא, אליהו גומל חסדים טובים, כנראה הכל. וזוכר מידי אבות, ודיגוי לבני ועיניכם, למען שמו באהבה. מילא עוזר ומשיח ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם. אתה יגבור רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומר נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני האחר. מי כמוך בעל יברות מידו מלך, מלך במיתום חיי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה והחיות מתים. ברוך אתה אדוני נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ. לעומתם משבחים ואומרים ממקומו ברוך כבוד אדוני ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך סלה ברוך אתה אדוני האל הקדוש ישמח כמו שבתת חלקו כבן נאמן קראת לו ולעיל תפארת וראשונה תדבר לפניך על הר סיני ושני לובך לבן מורים וידו וכתוב בהם שמירת שבת וכן כתוב בתורתך ושמרו בני ישראל שואל לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת ויהי נפש ולא נתתו אדוני אלוהינו לגמר ארצות ולא נתתו.
יגדל ויקדש שמי רבה. ועלמא דברך ירוטה ויבנה מלכותי ועצמה פוגנה וגרם ושקה. וחיי יכול נביאים יכול נצא לכל בית ישראל בעגלה ובזמן תארי ואמרו אמן יש שמי רבם ברך עליו ולעלמי עלמא יתברר וישתבר ויתפאר ויתחומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמי קודשה בריחו. לעילה ויתגול ברכתה ושירתה תושבחתה ונחיותה דמירת בעלמא ואמרו ויתקבל צלותיהון ובאותון בכל בית ישראל קודם אבון ישמעיה והרב ואמרו יראה שלמה רבה מישמעיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה ושמחה ורפא ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום ממרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Vous pouvez vous asseoir. La dracha. Alors, chers amis, nous allons écouter la dracha, c'est-à-dire le discours du bar mitzvah. Beaucoup d'entre nous l'avons déjà entendu jeudi matin, donc on va réécouter, ils sont imprégnés encore. Et je vous demanderai d'avoir gentillesse, parce que j'ai souvenir jeudi matin, de ne pas applaudir à la fin, s'il vous plaît. On reste dans le cadre de l'office. Il y aura une très belle fête en mars où vous pourrez applaudir autant que vous voudrez. C'est bon ? Allez. Bien, merci, donc fort, et donc. Quand on est un juif, et particulièrement un garçon juif, le jour de la bar mitzvah est régulièrement cité. C'est un point de repère, une étape, un passage rituel fondamental. Nous y voilà enfin, c'est incroyable. Tous sommes réunis dans cette synagogue de la JTM, celle de notre rabbin bien-aimé Gabriel, avec tous ceux que j'aime, près de la chaise d'Ili où a eu lieu, bref, vous le savez sans doute, certains en auront quelques souvenirs et ce n'est pas mon cas, et je suis bien content. Merci donc à vous d'être venus à l'occasion de ma bar mitzvah. Votre présence ce matin me touche beaucoup, car c'est un moment très important pour moi. Devenir bar mitzvah implique de nouvelles responsabilités dans la religion juive. La majorité religieuse est donnée ce jour-là, ce qui signifie que religieusement, je suis considéré maintenant comme un adulte. Je vais lire la paracha Mishpatim. Que nous dit-elle ? Elle raconte que Dieu transmet des lois au peuple juif telles que l'interdiction du meurtre, du kidnapping, du vol, des dommages corporels, financiers, etc.
Il transmet aussi le devoir de respecter l'étranger ainsi que les commandements liés aux 3 fêtes, Pessah, Shavuot et Sukkot. Ce texte explique donc les fondamentaux du judaïsme et de façon plus générale, il s'agit les règles qui régissent notre univers social. Il s'agit d'un régulateur de vie conçu par celui qui a inventé la vie. Respecter ces lois, c'est devenir un individu bon, ouvert, généreux et respectueux de son prochain. En ce jour de Mar Mitzvah, je comprends la conscience de ses responsabilités grâce à ma famille qui m'a donné la chance de vivre dans un foyer juif et de respecter les préceptes du judaïsme. J'espère à mon tour perpétuer ces valeurs et être la fierté de tous. Tous, et particulièrement vous qui êtes présents aujourd'hui, je souhaiterais vous adresser quelques mots. J'aimerais dans un premier temps remercier mes parents qui m'ont toujours soutenu et supporté dans tous les sens du terme. Vous verrez que je suis mûr désormais. À partir d'aujourd'hui, tout devrait s'arranger. Ma chère maman, merci de me suivre de trop près selon papa. Tu m'accompagnes avec tant d'amour au quotidien sans jamais t'énerver. Les voisins peuvent témoigner de nos séances de travail apaisées. Il n'empêche que cela porte ses fruits, que grâce à toi, j'irai loin, au moins jusqu'au BEPC l'année prochaine. Merci à toi, ma petite maman, pour cet amour inconditionnel et sans limite que tu me témoignes chaque jour. Mon cher papa, quelle donne l'impression de ne plus avoir à entendre réviser ta paracha dès demain. Tu m'auras appris la persévérance et tant d'autres choses. Mes valeurs, mon humour irrésistible, c'est à toi que je les dois. Mes chers parents, j'ai pleinement conscience de tout ce que vous m'avez montré, enseigné, donné. J'espère que vous serez toujours fiers de moi. Ma petite sœur Stella, aujourd'hui, j'ai passé l'éponge et je n'en veux plus de m'avoir volé mes parents. Il n'empêche que, petite sœur chérie, si tu n'existais pas, je m'ennuierais à mourir et je me sentirais bien seule. Oui, je l'avoue, maintenant je t'espère longtemps et je suis bien heureux de t'avoir à mes côtés. Je t'aime exactement tel que tu es. Merci à mes grands-parents qui ont d'être présents. Ils comptent tellement pour moi et ont joué un rôle essentiel dans ma judaïté. Papy Lucien, que de moments passés ensemble, je me souviendrai longtemps de nos parties d'échecs. Quand on parle d'humour juif, mon papy Lucien en est l'incarnation. Ma chère mamie Simone, maman me dit que la barre est haute quand on a une maman comme toi. Tu aimes tous tes petits-enfants de la même façon. Cuisinière hors pair, tu connais mieux et personne que les rites et spécialités juives. Je t'aime si fort. Mon papy Eugène, qui a toujours la pêche, la pomme et la poire. C'est grâce à toi et à tous tes copains des débuts de chemin que j'ai compris ce qu'était l'identité juive dans son essence. Des rires, des voix fortes, de l'humour, de l'amour et une pointe de la shonara. La grande absente aujourd'hui est ma tendre mamie Francine, tellement présente dans nos cœurs. J'entends encore son rire qui résonne. Elle aurait été si heureuse et si fière de me voir en ce jour. Francine, je suis sûre que tu m'entends dans ce lieu saint et que tu me bénis. Tata Sylvia, tonton Laurent, tonton Franck, tata Joanne et tata Clarisse, merci pour tout l'amour que vous me témoignez. Ces Shabbats et Pessah que nous avons passés ensemble, puisse-t-on en passer des milliers d'autres. Mes chers cousins Hugo, Clara, Laura, Sienna, Lisa et Eva, je vous aime. Famille et amis, merci du fond du cœur pour tout l'amour que vous nous portez. Bravo à David et ses cours de Talmud, c'est grâce à son enseignement que je me tiens devant vous aujourd'hui. Merci à Gabriel qui suit notre famille depuis tant d'années, notre bien-aimé rabbin, si bienveillant, nous tâcherons d'être plus assidus et de venir plus souvent à la synagogue. Poster des téfilines devant vous, pas aujourd'hui, mais jeudi, a été un acte fort. L'idée liée à cette mitzvah est celle de l'attachement du nœud. Celui-ci doit être ferme, solide. Cela nous apprend qu'être un juif, c'est être attentif aux liens qu'on doit avoir avec Dieu, avec la Torah, les mitzvot, le peuple d'Israël, sa communauté, sa famille. Ce lien doit toujours être fort, puissant. Pour moi, c'est cela être un juif, faire partie d'un invincible réseau qui vous enveloppe, vous protège et vous élève. Merci d'être tous avec moi en ce jour. Merci pour votre amour. J'espère en être toujours digne. Soyez bien vous lever, nous allons procéder à la sortie de la Torah à la page 142. ויהי בצהרון, ויאמר משה, קום אדוני ויפוצו אויביך, וינוסו לשנאיך, משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברור
שנתן התורה לעמו ישראל בקדושתו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד אלוהינו גדול, אדוננו קדוש, שמו גדול אדוני ונרוממה שמו יחדיו. השלושה דברים השלושה דברים et tu vas montrer là. Tu vois ici? Tu vois ici, d'accord, je vais soulever, tu vas montrer. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ליד משה. תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו. Vous pouvez vous asseoir. La paracha que nous avons ce Shabbat est donc la paracha Mishpatim. Simon nous en a parlé. Vous savez que dans nos communautés, nous faisons une lecture triennale de la Torah, c'est-à-dire par tiers. Comme c'était à l'origine dans le Talmud. Dans le Talmud, originellement, on lisait par tiers. Et donc, nous, cette année, on lit le deuxième tiers, c'est-à-dire le Révi, le Chamishi. C'est très, très court. Ce Shabbat, c'est vraiment une paracha très courte. C'est enfin un morceau très court que nous lisons, que vous trouverez donc dans le Chumash qu'on vous a distribué, à la page 112. Ou s'il n'y a pas de Chumash, il y a des feuilles qui vous sont distribuées. Voilà, les feuilles qui vous sont distribuées, que vous pourrez conserver avec vous après l'office. Le privilège que ce soit notre ami le docteur Robel qui vous le distribue en personne. Sabine, viens. Ok, donc le prénom de Simon, c'est Simon, Ben Shmuel, et toi? יעמוד הראשון שמעון בן שמואל ואסתר לכבוד התורה ולכבוד השבת ולכבוד המקום ולקרוא בתורה. ברוך ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותן המתים התורה. Oula, voilà. Métim, c'est horrible. Non, c'est-à-dire les morts. Là, c'est la Torah. Alors, אלוהים לא תקלל ונשיא ועמך לא טהור מליאתך ודמך לא תאחר בכור בניך תתני כן תעשה לשורך לצונך שיבת ימים עם אמו
Bayom Hashimini Titenoli. Oui. Euh, VNC. VNC, Kodesh, Tioun, Li, Ubasar, Basade, Terefa, Lotochelu, la Kelev, Tashkirun, Oto, Lotisash Macha. Auto. Là, auto. Enlève ta main. Baruch. Baruch. Ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, ve'aye olam nata beitochenu, Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Yamdu Sheni Shmuel ve'Esther. Lirvod Torah ve'lirvod Shabbat ve'lirvod Makom. Les bénédictions avant lecture. Baruch ata Adonai Baruch et Adonai Amevorach. Baruch Adonai Amvorach Olam Va'ed. Baruch ata Adonai Elohim melech haolam, asher banu mikol ha'amim, venatan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Lotissa. Lotisash Mashav, Atachet Yadecha, Imracha, Iliot et Ramas, Lotia Chare, Rabim Ler. Pourquoi tu ne suis pas? Pourquoi tu suis pas de... Le plus simple, c'est de suivre. Hein. Vas-y, reprends Lotissa, mais suis chaque mot. Lotisash Mashav, Atachet Yadecha, Imracha, Iliot et Ramas, Lotier Achare, Rabim Leraot, Velotan Alhib, Lintot, Achare, Rabim Leraot, Vedal, Tedar Berivo, Kitivga, Shor Oifra, Ochamoro, Toé, Hachef, Teshivenulo, Kitir Chamor, Sonacha, Rovet, Tachat Masao, Vechadalta, Mazovlo, Azov, Tazov, Imo. Voilà, c'est tout. C'est bon, d'accord. D'accord. Les bénédictions après. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, ve'aye olam natan betoratenu. Nata betochatenu. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Misheberach. Avotenu, ve'imotenu Avraham Yitzhak ve'Yaakov Sarah Rivka Rachel ve'Léa Yevarech et Shimon ben Shmuel ve'Esther el Bash she'igi al mitzvot ve'ala la Torah hakadosh baruch hu yishmeru ve'chayu ve'chinu libo להיות שלם עם אדוני אלוהיו להגות בתורתו, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו, וימצא חן ושכל טוב, ואין אלוהים ואדם ונאמר Amen. Méditation là-bas. Là. Venez tous les deux mettre par ici. Abraham. Bien. Et ensuite, on fait monter. Après, juste après, monsieur. Juste après. Là, et ensuite, il y aura encore deux montées. Donc, il y aura qui? Les deux grands-pères. Les deux grands-pères. Hein. D'accord. Donc, il y a Amos. Yamod Shlishi Avraham Ben Yosef Esther Hakohen Yirvod HaTorah V'Yirvod HaShabbat V'Yirvod HaMakom. Ce sera l'Otate. Ouais, vas-y. Baruch Adonai Amvorach Olam Va'ed. Amen. L'Otate Mishpat Evyonecha Berivo Midvar Sheker Tirchak
ונקי וצדיק אל תהרוג, כי לא אצדיק רשע, ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר וכיחים, ויסלב דברי צדיקים, וגר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים, ושש שנים תזרע את ארצך, ואספת את תבואתה, והשביעית תשמטנה ונטשתה, ואוכלו אביוני עמך, ויתרמת תאכל חיית השדה, כן תעשה לרחמך לזיתך. באמת תורתנו קדושה, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך אשר נשא לנו תורת אמת וחי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה ה' נותן התורה. Amen. Si on vient de lever, notre ami Abraham va donc dire le Kaddish. Alors donc c'est la guerre de la maman, hein, c'est ça. Myriam bat Sarah. Donc pour la guerre de sa maman Myriam bat Sarah. Tu as le Kaddish avec toi comme ça. יתגדל ויתגדל שמי רבה. אמן. ועלמד יברך תראותיו וימליך מלכותיו וישנא חוקני ויקרב משך. Amen. וחיי יכול ובימיכון וחיי יכול בית ישראל ועליו וישמם קאי ואמרו אמן. Amen. ישמע רבן ברח לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהלל ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ולכו. Amen. ויעלה מכל וחטא שירתה תושלכתה ונחמתה דמינן ועלמה ואמרו אמן. אמן. יהי שלום על הבא מצ'מויה חיים ושבע וישועה ונחמה ושלזבה ורפואה ולפעולה וסליחה וכפרה ונעם והצלה. לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. ברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Amen. Voilà, vous pouvez redescendre. Vous pouvez vous asseoir. Alors, lequel des grands-pères? Comment? Votre prénom hébraïque? Abraham. Ben. Elbat. Non, fils de votre papa, c'était Aaron. Aaron. Yamod Revi Abraham ben Aaron. Lirvod at-Torah, velirvod ha-Shabbat, velirvod ha-Makom. Vas-y. Baruch Adonai Mevorach. Baruch Adonai Mevorach Olam Ba'er. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam, asher b'chabernu mikol ha'amim, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ששת ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך, וינפש בן אמתך ואגר בכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא יישמע על פיך. שלוש רגלים תחוג לי בשנה, את חג המצות תשמור 7 ימים, תאכל מצות כאשר ציוויתך,
למועד חודש האביב, כי בו יצאת ממצרים, ולא יראו פניי ריקם. Vas-y, on verra ça après. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. Amen. Chazak ou Baruch? Chazak. Il faut passer au petit-fils. Venez, mettez-vous ici, s'il vous plaît. Bon. Ça. Ça fait bien franc. Hein, c'est ça. Moi, je l'ai toujours appelé comme ça. Donc, c'est ça. Qu'est-ce que je vais dire? C'est bon. Aaron, Ben, fils de. Abraham. Abraham. יעמוד חמישי, Aaron, Ben Avraham. לרבוד התורה ולרבוד השבת ולרבוד המקום. ברכו את אדוני מבורך, Baruch Adonai Barach Olam Vael. ברוך אתה אדונו מלך העולם, אשר בנו מתולנו ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וחג הקציר ביקורי מעשיך אשר תזרע בשדה, וחג האסיף בצאת השנה ואספך את מעשיך מן השדה 3 פעמים בשנה, יראה כל זרועך אל פני אהרון אדוני. לא תזבר על חמץ דם זבחי ולא ילין חלב, חגי עד הבוקר ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית אדוני אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב עמו. ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי מעולם, נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Chazak ou Baruch. Je peux embrasser ton neveu, bien sûr. Naturellement. Et ton papa. Et ton frère. Non, maintenant tu peux redescendre. Si vous voulez bien vous lever. Qui est-ce qui va prendre? Stéphane, c'est toi qui va prendre le Sefer Torah. Tu prends juste le Sefer Torah, tu t'assois sur la chaise. Ouais, tu mets posé sur le dos. Vezot Torah asher samo shelifnei bnei Israël. Aleph yad Adonai beyad Moshe. Vous pouvez vous asseoir. Je vous avais dit que c'était très court, hein. Mais essentiel. Vous allez voir, parce qu'on va écouter maintenant la traduction française de cette paracha, vous allez voir qu'il y a des enseignements qui sont très très forts dans cette paracha, et notamment le rappel des 3 fêtes de pèlerinage que sont Pessah, Shavuot et Sukkot. Il est prévu que quelqu'un lise la traduction française? Non, ce n'est pas prévu. Moi, je veux bien, hein, je peux aussi lire en français, mais voilà, formidable. Vous ne pouvez pas espérer mieux. Alors, donc, bah oui, en fait, tout est écrit. Bah oui, tout est écrit. Ne trache point l'autorité suprême et ne maudis point le chef de ton peuple. Ton abondance et ta liqueur ne diffèrent pas à les offrir.
Le premier-né de tes fils, fais-moi hommage. Ainsi feras-tu à l'égard de ton gros et de ton menu bétail. Le premier-né restera 7 jours avec sa mère. Le 8e jour, tu me le livreras. Vous devez aussi être des hommes saints devant moi. Vous ne mangerez donc point la chair d'un animal déchiré dans les champs. Vous l'abandonnerez aux chiens. N'accueille point un rapport mensonger. Ne sois pas complice d'un méchant en servant de témoin à l'iniquité. Ne sois point la multitude pour mal faire, et n'opine point sur un litige dans le sens de la majorité pour faire fléchir le droit. Ne sois point partial pour le pauvre dans son procès. Si tu trouves le bœuf ou l'âne de ton ennemi égaré, aie soin de le lui ramener. Si tu vois l'âne de ton ennemi succomber sous sa charge, garde-toi de l'abandonner, aide-lui au contraire à le décharger. Ne fais pas fléchir le droit de ton prochain indigent s'il a un procès. Fuis la parole de mensonge et ne frappe point de mort celui qui est innocent et juste, car je n'absoudrai point le prévaricateur. N'accepte point de présent corrupteur, car la corruption trouble la vue des clairvoyants et fausse la parole des justes. Tu ne vexeras point l'étranger. Vous connaissez, vous, le cœur de l'étranger, vous qui avez été étranger dans le pays d'Égypte. 6 années, tu ensemenceras ta terre et on recueillera le produit. Et la 7e, tu lui donneras du repos et on abandonnera les fruits pour que les indigents de ton peuple en jouissent. Le surplus pourra être consommé par les animaux des champs. Ainsi, en useras-tu pour ta vigne et pour ton plant d'olivier. 6 jours durant, tu t'occuperas de tes travaux, mais au 7e jour, tu chômeras, afin que ton bœuf et ton âne se reposent, que puisse respirer le fils de ton esclave et l'étranger. Attachez-vous scrupuleusement à tout ce que je vous ai prescrit. Ne mentionnez jamais le nom des divinités étrangères, qu'on ne l'entende point dans ta bouche. 3 fois l'an, tu célébreras des fêtes en mon honneur. Et d'abord, tu observeras la fête des Hazim. Durant 7 jours, tu mangeras des pains Hazim, ainsi que je te l'ai ordonné, à l'époque du mois de la germination, car c'est alors que tu es sorti de l'Égypte et que l'on ne paraîtra point devant ma face les mains vides. Puis, la fête des moissons, fête des prémices de tes biens que tu auras semés dans la terre, et la fête de l'automne, au déclin de l'année, lorsque tu rentreras ta récolte des champs. 3 fois par an, tous les mâles paraîtront devant le souverain l'Éternel. Tu ne verseras point en présence du pain levé le sang de mon sacrifice, et la graisse de mes victimes ne séjournera pas jusqu'au matin sans être faite. Les prémices nouvelles de ton sol, tu les apporteras dans la maison de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras point cuire un chevreau dans le lait de sa mère. Alors, la Haftarah que nous lisons ce Shabbat Mishpatim, c'est-à-dire la partie des prophètes que nous ajoutons pour éclairer la paracha, est tirée de Jérémie. C'est à la page 344 dans le Chumash que vous avez, si vous l'avez, le petit livre. Ah, très bien, formidable. Alors là, merveilleux, on ne pouvait pas rêver mieux. David, notre cher David. Alors là, enseignant, qui a été l'enseignant privilégié de Simon, se propose, alors là, je veux dire, c'est le rêve, se propose de chanter pour nous la Haftarah selon le rythme marocain en plus. Ça c'est. Tu préfères dans le. C'est un peu plus grand ici. C'est mieux ici. Et là, les bras. Ok. Bon, bah, on va chanter tout le monde. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'ntim tovim ve'ratza b'divrei הנאמרים באמת. Baruch ata Adonai הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. Amen. הדבר אשר היה אל ירמיהו מת אדוני אחרי כראות המלך צדקיהו ברית את כל העם אשר בירושלים לקרוא להם דרור לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו העברי והעברייה חופשים לבלתי עובד בא ביהודים אחיו איש וישמעו כל השרים וכל העם אשר באו בברית לשלח איש את עבדו
Veish et shifrato chofshim. Leviti ovad bam od vaishmeu vaishalechu vayashuvu acharechem vayashivu et avadi vet ashefachot asher shilechu chofshim verbeshum la avadim velishfachot veidevach Adonai El Yirmiyahu met Adonai les morts. Koamar Adonai Elohe Israël Anochi Karati Verit et Avoterem Beyom Otzi Otam Meret Misraim Mi Bet Avadim les morts Miketz Sheva Shanim Teshalechu Ish Et Achiv Aivri Asher Imacher Lecha Va'avadecha Sheshaim Veshilachto Chofshim Meimar Velo Shamu Avotechem Elai Velo Yitu Et Oznam Vatashuvu Atem Ayom Vatasu Et Ayashar Benai Likro Dera Ish Lere'eu Vatichetu Verit Lefanai Baba It Asher Nikra Shemi Alav Vatashu Vatechalelu Et Shemi Vatashivu Ish Et Avdo Vit Veish Et Shifrato Asher Shilartem Choshim Lenafsham Vatirbeshu Otam Liot Lachem Lavadim Velishfachot Lachen Koamar Adonai Atem Loshematem Elai Likro Dera Ish Leachif Veish Lere'eu Ineni Kore Lakem Dera Neum Adonai El Acherev El Adever Vel Araav Venatati Etechem Les Zava'a Lechom Amlechot Ares Venatati Et Aanashim Aoverim Et Beriti Asher Lo Ekimu Et Divrei Averit Asher Kartu Lefanai Aegel Asher Karitu Lishnaim Vayavru Ben Betarav Sarei Yehuda Vesarei Yerushalayim Asarisim Ve'akohanim Vechol Am Haaretz Haoverim Ben Biterem Aegel Venatati Otam Beyad Oiveem Uveyad Vakeshe Nafsham Veita Nivlata Lemachal Leof Hashameim Ulevemat Haaretz Vet Sitkiaou Meler Yehuda Vet Sarav Eten Beyad Oiveem Uveyad Mevakeshe Nafsham Uveyad Chel Meler Bavel Aolim Me'alechem Inani Mitzave Neum Adonai Vashi Votim El Aïr Azod Venilchamu Alea Ulchadoua Usrafoua Baesh Vet Aree Yehuda Eten Shemama Me'en Yoshev Ko Amar Adonai Imlo Veriti Yoma Valala Kot Shamaim Varetz Lo Samti Gamzera Yaakov Ve David Avdi Emas Mikachat Mizaro Moshelim Elzera Avram Israk Ve Yaakov Ki Ashiv Et Sheutam Vechamtim Go Alenu Adonai Sevaot Shemo Kedosh Israel Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam tzibor kol haolamim ne'eman ata hu Adonai Eloheinu v'ne'emanim devarecha Baruch Ata Adonai Hael hane'eman bechol devarav Acham al Tzion ki bet chayenu ve'la'aluvat nefesh toshia b'mira v'yameinu Baruch Ata Adonai mesemach Tzion bevanea samechud Adonai Eloheinu v'yahu hanavi avdecha u'malchut bet David meshichecha ki beshem kol echad nivlatam lo shelo yirbe Nero le olam va'ed Baruch Ata Adonai Magen David ala Torah ve'al Yom HaShabbat Azeh Anachnu modim lach uve'echim otach Yitbarach Shimcha befi kol chai tamin le'olam va'ed Baruch Ata Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. Très bien, formidable. Merci beaucoup. Si vous voulez bien vous lever. Nous reprenons le stylo, le livre de prière, nous sommes à la page 150.
Voilà. Je pars le petit bien de l'autre côté. Voilà. Mishéberach, Avotenu, Avram, Yitzhak, Yaakov, ou Yevarer, et Kol Akal Kadosh Hazeh, Imkol Keilot HaKodesh, HaKadosh Baruch Hu, Hashem Scharam, Ve'asir Mem Kol Machala, Ve'irpa Lechol Guf HaMishar, Lechol Avonam, Vishabrach, Avatzlacha, Bechol Maase Yudéem, Imkol Yisrael Acheem, Venomar. Amen. Amen. Seigneur, tu es le guérisseur infaillible, tu détiens le remède qui peut soigner toutes les blessures et consoler ceux qui ont le cœur brisé. Apporte une pleine guérison à tous les malades et exauce les prières que nous t'adressons en leur faveur, tout particulièrement si des malades. Aziza Elbaz. Cherki Rebecca. Rachel Kalfa. Car tu es l'Éternel protecteur et miséricordieux qui seul peut sauver ceux qui souffrent. Père miséricordieux et compassion de tous ceux qui sont en deuil parmi nous dans ta grande bonté, apporte-leur la consolation que donne le ferme espoir d'être réunis pour la vie éternelle aux êtres chers qu'ils ont perdus. Donne-leur la foi et le courage d'accepter l'épreuve que tu leur envoies afin qu'ils fassent de ta volonté leur volonté. Dieu éternel, maître de l'univers qui siège dans les hauteurs, abaisse son regard vers les profondeurs des cieux et de la terre. Tu as dans ta main la force et la puissance qui permettent d'élever et d'affermir toutes choses au monde. Bénisse et protège la République française et le peuple français. Que la France vive heureuse et prospère, qu'elle soit forte et grande par l'union et la concorde, qu'elle jouisse d'une paix durable et conserve son esprit de noblesse parmi ces nations. Seigneur Dieu de nos ancêtres, toi qui as permis l'accomplissement des promesses prophétiques, nous te rendons grâce et nous te bénissons pour la restauration de l'État d'Israël. Que la fraternité et la concorde règnent parmi tous ses habitants établis au Dieu de paix, la paix définitive entre Israël et tous les États voisins. Puisse les dispersés de ton peuple être rassemblés sur ta montagne sainte et bâtir en ton nom le temple messianique qu'on appellera la maison de prière pour toutes les nations. Nous te rendons grâce tout particulièrement d'avoir permis à nos frères longtemps retenus dans différents pays de rejoindre la terre de nos ancêtres. Permets à l'État d'Israël de les aider spirituellement et matériellement. Inspire à chacun d'entre nous la générosité et le sens du devoir vis-à-vis de nos frères d'Israël qui défendent le nom et l'honneur de ton peuple. Accueille favorablement nos vœux, que les paroles de nos lèvres et les sentiments de notre cœur trouvent grâce devant toi, éternel, notre Créateur et notre Libérateur. Amen. Yehi Ratson milfanecha Adonai Eloheinu velo avotenu, shetechadesh alenu et hachodesh hazeh letova velivracha, v'titen lanu chaim aruchim, chaim shel shalom, chaim shel tova, chaim shel bracha, chaim shel parnasa, chaim shel chilutz atzamot, chaim sheyesh ba'em yirat shamim ve'yirat chet, chaim she'en ba'em busha uchlima, chaim shel osher v'chavod, chaim she'toivanu ahavat Torah ve'yirat shamayim, chaim she'yimmalu mishalot libenu letova. Amen. Selah. Mi she'asa nisim la'avotenu v'galotam me'avdut l'cherut ou yigalotanu b'karov v'kametz nacheu me'arba kanfot haaretz chaverim kol Israël ve'nomar. Amen. Rosh Chodesh Adar Rishon Yeh Beyom Revi'i Abba Alenu Valkol Israël Letova. Le nouveau mois de Hadar, le premier mois de Hadar, il y en aura deux cette année. Le premier mois de Hadar aura lieu ce mardi soir et ce mercredi. Que le Saint béni soit-il le renouvelle en notre faveur et en faveur de son peuple Israël pour la vie, la paix, la joie, l'allégresse, la félicité et la consolation. Amen. Yechad shehu HaKadosh Baruch Hu Aleinu v'al kol amo bet Yisrael lechayim ulshalom. Amen, amen, lesason ulesimcha. Amen, amen, lishua ulnechama. Amen, amen. Venomar, amen, venomar, amen, odo aletz, v'shamayim, vayalem keren le'amo,
תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל המכרו בו, הללויה, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אפרים אל המחזיק עמם, ותומכך מאושר, דרכי ידך ונועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. Vous pouvez vous asseoir. Simon, mets-toi face à moi. Voilà, comme ça. Voilà, ça va? Top. Il est d'usage, mon cher Simon, que le rabbin dise quelques mots au bar mitzvah à la fin de l'office, puisqu'on arrive à la fin de l'office, ce qui est une bonne nouvelle. Oui, c'est une bonne nouvelle. Parce qu'il y a eu 3 offices. Il y a eu l'office de jeudi matin où tu as posé tes filines, l'office d'hier soir, et puis l'office de ce matin qui nous réunit actuellement. Et au fur et à mesure, eh bien, tu as opéré ta mue depuis jeudi matin en te sentant de plus en plus à l'aise. Et je me dis que s'il y avait encore 3-4 offices à venir, là, ce serait juste merveilleux. Mais c'est très bien et je dois dire toute l'émotion que je ressens, enfin l'émotion, une émotion heureuse et tout le plaisir à t'accompagner, Simon, parce que tu l'as rappelé dans ta dracha, dans ton propos. Nos familles se connaissent bien depuis longtemps, même avant même que tu sois même pensé, imaginé, c'est dire. Et pour moi, c'est très émouvant de pouvoir aujourd'hui être témoin de cette accession à la Teva et à la Bar Mitzvah, à cette accession Simon pour toi, un jour à Stella naturellement, et puis d'avoir pu m'inscrire finalement dans tous les moments heureux de votre existence. Et ces moments ont été nombreux et parmi ces moments, il y a eu le bonheur que j'ai eu de marier tes parents. J'en ai un souvenir mais alors encore très précis. On en a tous un souvenir très précis pour ceux qui y étaient. On a dû changer le plan au dernier moment. C'était un jour assez improbable de pluie. Bon, hein, voilà. Et on a fait ça dans un lieu tout à fait charmant et inattendu. Voilà. Et aujourd'hui, on est dans une synagogue, quoi. Enfin, on fait les choses un petit peu autrement, mais tout ça pour dire qu'il y a des liens qui sont anciens, qui sont des liens de véritable amitié, qui nous unissent à tes parents. Et puis, alors la branche est de base plus lointaine encore dans la connaissance, parce que nous avons, quand je vois ton oncle, quand je vois ton papa naturellement, quand je vois ta tante, nous nous connaissons depuis que nous sommes de grands adolescents, un peu pas ton âge, un tout petit peu plus que ton âge. Donc, c'est dire que tout cela est assez ancien. Alors, tu as eu à faire face à plein de choses compliquées, finalement. Qu'est-ce que ça a été compliqué d'arriver jusqu'à maintenant? Parce que c'est entre nous, dans notre jargon, entre rabbins, mais bien sûr, ce n'est pas le nom qu'il va falloir conserver, on appelle le moment qui nous réunit les bar mitzvah Covid. C'est-à-dire tous ceux qui ont eu à préparer la bar mitzvah dans des conditions quand même très compliquées. Et pour certains, je pense aussi à ceux qui sont encore en attente de pouvoir célébrer, qui n'ont pas pu la célébrer, qui célèbrent avec énormément de retard par rapport à la date annoncée. Bon, là, au moins, on est là et on peut, même dans des conditions un peu particulières, où nous sommes encore masqués, où on ne pourra pas échanger de repas ou de choses comme ça. En tout cas, on peut être là. Et tu as cette paracha Mishpatim, tu as été formé ici par tes maîtres, David, qui a chanté tout à l'heure cette très jolie haftara de Mishpatim, qui est une très belle haftara parce qu'elle fait référence aux esclaves et aux libérés finalement, et de se dire que nous devrions chacun chérir la liberté. On n'a pas toujours conscience qu'on est des hommes et des femmes libres
Et ça fait écho à ce que disait la paracha, ce qu'on a lu ce matin du reste, qui disait qu'on doit sans cesse se souvenir que nous avons été des étrangers sur une terre étrangère et que l'on doit donc avoir de la considération vis-à-vis de celui qui est étranger. Parce que nous-mêmes avons été dans cette situation, donc nous devons nous ouvrir plus encore à ceux qui sont dans une souffrance en étant étrangers sur une terre qui n'est pas la leur. Et donc, je veux remercier David qui t'a conduit jusqu'à ce jour-là. Je veux remercier aussi de tout cœur notre ami René Simonet qui a veillé durant des années sur le sort du Talmud Torah et qui t'a eu sous son aile pour faire que tu puisses accéder à ce jour-là. Et puis voilà, donc finalement, tu te trouves devant nous aujourd'hui et tu prends tes responsabilités d'homme, car effectivement, tu deviens un homme dans la communauté. Et moi, j'ai bien entendu tout à l'heure un engagement que tu as pris. Parce que des fois, on se dit, parce qu'en plus, tu l'as répété, c'est jeudi matin et samedi matin, c'était répété 2 fois. Et j'ai entendu l'engagement de venir encore plus souvent, parce qu'on se dit, c'est pas possible qu'il vienne plus souvent à la synagogue, il vient tellement souvent. Mais ça va être encore plus souvent que… Voilà. Et donc, bien sûr que c'est important, parce que ce qui est important, c'est de prendre cet engagement et de prendre tes responsabilités dans la communauté. Mais c'est surtout, tu as compris maintenant que tu comptais dans le minyan, c'est-à-dire dans le quorum, qui fait que nous allons, lorsque nous lisons dans la Torah, lorsque nous lisons certaines prières comme le Parechou, comme la Kedusha, dans la Mida, comme le Kaddish, ce sont des prières ou des choses comme la lecture de la Torah que nous ne pouvons faire qu'en présence d'un quorum, qu'en présence d'un minyan. Et il nous arrive quelques Shabbatot de devoir nous compter comme ça. Et il en manque un. Et je me dis que voilà, ce sera… Oui, il ne manquera plus jamais personne. On aura toujours le minyan maintenant, grâce à toi et grâce à ta présence hebdomadaire. C'est ce que j'ai compris, c'est ça. C'est ça. Donc, très bien, c'est très très bien. Et puis en plus, il faut que tu montres la voie à ta petite sœur et qui bientôt sera à ta place pour célébrer sa propre mitzvah. Et elle trouvera en toi un enseignant tout à fait exigeant et dédié à tout ça. Donc, ce que j'aimerais te dire, en tout cas, Simon, c'est vraiment… Et puis, le bonheur, naturellement, que cela puisse se faire sous les yeux de ta famille. Et je salue les uns et les autres avec beaucoup d'affection. Ce que je veux te dire, Simon, c'est tout le bonheur que nous ressentons dans la communauté à te voir accéder à ce moment-là de ta bar mitzvah, du beau parcours que tu as suivi en suivant ici le Talmud Torah. Et c'était un plaisir le dimanche matin, lorsque je venais de croiser tes parents. En général, quand je voyais un casque arriver, je savais qu'il y avait la tête soit du papa, soit de la maman en dessous. Mais en tout cas, ça a toujours été un bonheur et voilà, de pouvoir resserrer ces liens à travers cette génération, cette autre génération. Et j'aimerais te souhaiter tout le bonheur possible dans ta vie d'homme juif et que tu sois à la hauteur de tous les engagements que tu prends aujourd'hui, mais je sais que tu le seras et que tu fasses rayonner ce très beau nom de Shimon qui a beaucoup de sens, alors qui se trouve joliment, qui se trouve un petit peu partout. On l'a vu sur les petites dragées qu'on a reçues, les ballons, tout ce que tu veux, mais voilà, le vrai nom, c'est ce qu'on appelle un Shem Tov, c'est-à-dire un bon nom, c'est une bonne réputation. Et ça, ce bon nom, on ne peut pas l'inscrire sur des objets ou autre chose, c'est ce que l'on est soi-même et la façon que l'on a de rayonner. Et je sais, Simon, que tu seras cet homme-là, ce jeune homme et cet homme-là qui saura prendre toutes tes responsabilités et toute la suite d'un bel héritage familial que tu as reçu, dont tu as parlé dans ta dracha, d'un très bel héritage familial, spirituel, intellectuel, traditionnel, et que tu sauras le faire vivre. Alors je prie pour que Dieu t'accompagne et te donne d'aller de force en force, et je vais adresser pour toi la Birkat Kohanim, c'est-à-dire la bénédiction des Kohanim, la bénédiction sacerdotale, pour que Dieu t'accompagne. Si vous voulez bien vous lever. Merci. Viens là, devant moi. Yevarerecha Adonai ve'ishmerecha. Yaer Adonai panavelecha vechuneka. Yesa Adonai panavelecha ve'yasem lecha shalom. Que l'Éternel te bénisse, qu'il te protège, que l'Éternel t'éclaire des rayons de sa face, et qu'en ce jour béni du Shabbat de ta bar mitzvah, Shabbat Mishpatim, il te donne la joie, la lumière, l'amour de la Torah, la santé et le shalom, la paix. Amen. Amen.
Nous allons dire la prière du Allénou que vous trouverez à la page 158. C'est bon, pas ensemble. Allénou le Shabbat, la Adon, la Kol, la Tegla de Yotzer, Bereshit, Shelo Asanu Kuyaratzon, Velo Samanu Kevishpechot Adama, Shelo Sam Cherekenu Gaem, Vegoralenu Kechol Amonam, אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטש את הארץ ומשה וקראו בשמיים ממעל ושכינת עוזו ומרומים ואלוהינו אין עוד אחר את מלכנו ופזולתו ידעו בתורתו וידעתם ושזה לבביך כנראה אלוהים השמיים ממעל ועל הארץ מתחת עינות ונאמר והיד מלך על כל הארץ ויאמרו יא אדוני אחד Dieu, notre Père céleste, toi qui disposes de la vie et de la mort, toi qui donnes les hommes comme Dieu d'amour et de miséricorde, donne aux âmes de tes serviteurs la lumière et la paix dans cette vie terrestre, le vrai réconfort aux malheureux que l'épreuve frappée auxquels nous adressons le vœu traditionnel à Makom, Yonachem, Etrem, Betor, Shoravlet, Tzion, Yerushalayim. En filiale soumission à ta volonté, dans l'attente confiante de la vie à venir, nous rappelons devant toi la mémoire des êtres chers qui nous ont quittés, tout particulièrement la mémoire de Valérie Fima, le rabbin Daniel Fari, Rémi Sechman, Laurent Bouvet, Abraham Tunin et ton papa aussi. Francine Elbaz, Armand Chichportiche, Emma Gautreau, Marcel Benazera, Alice Benazera, Monette Gautreau, Georges Benazera, Franck Rodriguez, Marie-Christine Armand. Et nous glorifions par la prière du Kaddish son saint nom, Yidgaddal B'Kaddash Merabah. Et Alma Librach Yerouté Malchouté Asmar Benev Karem Shefe. Bechayechon Vyomechon Pdechol Bet Israël Bagalo Bizman Karev Imrou. Amen. Yeshmer Rabban Barach Le'alam Ulame Al Maged Barach Vishtabah Vitpa'a Vitchonam Vitnasi Vitada Vitali Vitalal. Shmei Nekudsha Berichu. Le'ela Min Kol Bechata Veshirata Tush Bechata Vnechimata Damirat Be'alma V'Imrou. Amen. Yesh Lama Rabba Min Shmaya Chayim Sava Vishwa V'Nechama V'Shezava Ufua Ugeula Usticha V'Rapara V'Leva V'Atzala Lanu L'Chol Amo Yisrael V'Imrou. Amen. Osi Shalom Limromav Uvrachama V'Yasi Shalom Alinu Al-Kol Amo Yisrael V'Imrou. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Nous disons la prière du Enkeloenu à la page 164. Ah, d'accord. Enkeloenu, Enkeloenu, Enkemakenu, Enkemoshienu, Mikeloenu, Mikalonenu, Mikemarkenu, Mikemoshienu, Nodelenoenu, Nodeladonenu, Nodelemoshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atau Eloheinu, Atau Adonenu, Atau Malkeinu,
Mes chers amis, je vous demande encore quelques petits instants. Je vais inviter notre ami René Simonet à venir s'adresser à notre bar mitzvah. Je pensais même qu'elle a un petit cadeau dans la main, mais je n'en ai pas plus. Viens, René, si vous venez bien à ma place. Non, mais viens plutôt ici. Non, comme tout à l'heure, tu sais là-bas. Bon, je suis vraiment très, très heureuse. C'est vraiment au fond du cœur de voir que tu es arrivé au bout du chemin. Tu as fait une très belle prestation ce matin de bar mitzvah. Je suis fière de toi. David a beaucoup contribué à ce qu'après le Talmud Torah, tu aies pu arriver à ce jour. Ça n'a pas été facile. Effectivement, parmi les élèves qui ont pâti des reports Covid, comme on peut les appeler, eh bien, je suis très heureuse que tu sois arrivé au bout du chemin. Je te souhaite beaucoup de bonheur dans ta vie d'adulte et j'espère qu'on va te voir souvent dans nos murs. Tu es venu régulièrement tous les dimanches matins, donc tu peux venir de temps en temps, le vendredi et le samedi. Alors, de la part de l'EJTM, un petit souvenir, si jamais ça faisait doublon, tu t'adresses à Evelyne, elle fera l'échange. Voilà. Et Mazal Tov à toi, vraiment. Et Shabbat Shalom et un grand Mazal Tov à Shabbat. Voilà, c'est compliqué. C'est ça, ouais. Fais le malin. C'était facile, c'était facile. T'as vu, hein? Franchement, on va faire l'officiel en place, tu penses? Oui, je pense. Je vais assurer l'office. Très bien. Très bien.